Naimbag arabiyo aming kakabsat. Sabado manen kat awisan kayo akaduendak para iti panagdebosyon ken panagkararag. Iti daytoy arabii intay man kitaen ti awis ni Jesus. Iti tungmunggal may sa kadatayo asumurot ken kuana. Gamsakbay na kaduendak iti panangkanta ti daytoy nga imno. Tuy pusukin na marikna, ti ingget samit atal na. Ulitek nga ikanta, ayat Diyosa na marswa. Gloria unag samiten natal na ti saguti Diyos Ama ni Kristo ijay Kalmaryo ti utang ko binayadan na patay na ijay krus, ispal ko ti intena. Tala, sagot nagapot Gloria. Unag samiten natal na, ti saguti Diyos Ama. Idi isut inawat ko, ni Jesus akas ko apo. Tuy pusok napno ti rago, kental na di masawo. Sagot nagapot Gloria. Unag samiten natal na, ti saguti Diyos Ama. Ken Kristo hintay masarap, ti tanga di mayem kas, no Kristo di tay sinan, inggan at panungpalan. Gloria unag samiten natal na, ti saguti Diyos Ama. Anya na nagpintas ang mensahe ti imno kadatayo. Ti leksyon tayo ti daytoy rabii kakabsat ket masarakan iti Marcos kapitulo 1 manipod ti versikulo 14 igingga iti 20 ket kastoy ti mabasa. Kalpasan ti panakaibalod ni Juan na panesos di Galilea. Inkas kasabana ti naimbagadamag ang nagapoy ti Dios. Dimtengan ti aldaw kinunana. Asidegan ti pagaran ti Dios. Agbabawi kayo kay iti basbasal yu ket mamati kayo iti naimbag adamag. Idi magmagna ni Jesus ti igit ti Dan-aw ti Galilea. Nakita na ti dua ang mangalap da Simon ken Andres ngagkabsat, amang iwaywayat iti ket da. Suruten da ket pagbalinan kayto ang mangalap iti tao kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da dagos ti ket da ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus tinagna, idi makadayo basit nakita na da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo.
Silulugan na iti kakabsat, iti bangkada kat isagsagana da, iti ikat da. Inayaban na dagos ni Jesus ida, pinanawan da na mada iti bangka, agrama na iti lalaki at natangdanan at tumulong katakwada, kat simurda ka ni Jesus. Namin adon ang nangagantayo, dahitoy apas sa ti Biblia. Adon na iti nangagantayo a sermon, Bible study, Sunday school, kan debosyon, may papan, iti daytoy a teksto tayo. Nga awisan kayo man, nga mga miris manen, ti kay papanan daytoy a leksyon, kada tayo, nang runa iti agdama a panawen. Umuna, kitaan tayo ti konteksto. Nung basain tayo iti umuna pa sa ti Ebanghelyo segun kan San Marcos. Makita tayo ditoy, nabunyagan ni Jesus, baban ka ni Juan Bautista, kat masapul asangwen na, dagiti sulisog. Kalpasan ang pagbaligyan nati sulisog, rinugyan nati public ministry na ijay Galilea. Anya tinaramid na, inkasaba na, ti na imbag, uno may papanti na imbag damag, kunana, dimtengan ti aldaw, asidegan ti pagaran ti Diyos, asidegan ti pagaran ti Diyos, agbabawi kayo kay basbaslyo kat mamati kayo, iti na imbag adamag. The time has come, dimtengan ti aldaw, kakabsat, dahitoy ang mensahe ni Jesus, isuti nang iset iti, kumbaga, pangrugyan. Tapno maawatan tayo, dagiti sumarsarnong pay apas sa Ebanghelyo. This message sets the tone in order for us to fully understand the message of Jesus in the whole Gospel of Mark. The Gospel of Mark is all about Jesus' invitation for us to follow Him. Ti Ebanghelyo, segun kan San Marcos, ket may papanday to'y iti awis, awag ni Jesus, tapno sumurtay kan kuana. Kastamot nga, awis tapno, awaten tayo, ti panakapabaro, panakabalbaliw, iti biyag, nga idiyaya, iti pagarian ti Diyos. Ti awis na kat saan lang nga may papan iti individual pa na kaysalakan, no di kat iti awis agpaay iti iso amin, tapno makipaset iti aramid iti Diyos dito'y lubong. His call is not merely about individual salvation, but about a collective invitation to participate in the work of God in the world. Siputan tayo iti leksyon, ti panangawis ni Jesus kay iti imuna nga adalan na. Kas magmagnay suna iti baybay iti danaw ti Galilea, iti igid ti danaw ti Galilea. Inawagan na ni Simon, ama awagan met lang iti Pedro, kani Andres, madamada nga mangiwaywaya ti ikat da idi. Kinuna na, umay kayo sumurot kay kanyak, kat pagbalin ng kayo to ang mangalap kay iti tatao. Ti leksyon kinuna na, dagos asimurdakan kwa na, dagos asimurdakan kwa na, pinanawan da kita ikat da, kat simurdakan Jesus. Kakabsat, Jesus doesn't just invite people to be His followers. San na lang nga inawagan ida, asumurot kan kwa na, no gidi-gidi, He redefines their purpose. Ini ka na ida iti baro a panggap. Ti panggap daket tapno pagbalinanda ti iso amin kumatatao nga adala ni Jesus. Their purpose is to become features of men. This transformation underscores a crucial aspect of discipleship. No sumurot tayo kan Jesus, tibiyag tayo kat mabalbaliwan. Maadaan tayon iti panakaamiris ti talaga kan kang runaan apanggap tayo. Kat isuday tati mangawis ti so amin na tatao
tapno sumuro da ken Kristo ken agpayturay da iti pagarian ti Dios. Kastamot lang tinaramid na ken ni Santiago ken Juan. He called them to be fishers of men. San nala ida nga inawagan tapno agbalin ida nga adalan na. San nala nga inawagan ida tapno agbalin da apasurot na. Saan? Inawagan na ida tapno pagbalin nenda nga adalan ni Kristo dagiti amin na tattao. Jesus called them not just to follow Him, but for them to make other people His followers as well. Ni Jesus awawagan na kaita. Saan lang nga tapno baling kang adalan na. Saan lang nga tapno sumurot ka kenkwan na. Awawagan na kaita. Tapno pagbali na met dagiti daduma ta tao. Ti miyembro ti pamilyam, katrabahom, kaopisinam, karubam, kagayam mo nga adalan ni Kristo. Ni Jesus inawagan na awagan na kaita. Tapno awisam nagiti amin nga datiglawlaw mo. Awisam nagiti adwa ta tao. Tapno panuray da iti pagarian ti Dios. Anya ti sumbat mo dita. Dagiti adalan, imo nga adalan, ti leksyon kinana dagos sa simurda. Kasanukan ka. Dagos ka di nga rod. Asumurot ka. Dagos ka di nga rod. Asumumbat ka. Iti awis ni Jesus kan ka. Ti sumbat adakan ka. Madayaw ka o Diyos, iti dayto yung oras. Agsipot ay palagay mo ka na kami. Asan nakamla nga inawagan kan awagan, tap nagbaling nga dalan mo kan pasurot mo. Nadigiti inawagan na kami kan nagtuloy na kami nga awagan tapno pagbalinan mi met nga adalan dagiti so amin pa nga dati lawlaw mi dagiti amin pasati pamilya mi dagiti karuba mi katrabaho mi kaskwela mi kaaruba mi wenno apo tulungan na kami tapno saan kami lang nga agbalin nga pasurot mo no dikit di aktibo kami ang mga awis dagiti adwa ta tao tapnong balindamit apasurot mo. Benedisyon namin iti kakabsat suda kadwak ti panagdebosyon ti daytoy Arabi ti Sabado. Nangrunag iti aday ito online. Ipaimot parabor ka nakwada. Ipaimot pa nakaagas kay ti nasakit na. Ibaay mo uwang puti pa nakapatibker ka nakwada. Tulungan mi da. Tulungan mi da. Tinagal mo Kristo. Amen. Ti maminsan pa'y kakabsat siyak ni Pastor Joey Galinato, ti kadwayo iti panagdebosyon kan panagkararag, iti tunggal Rabi ti Sabado. Sapay tati apoy pain man natin parabor pamedisyon kada kayo. Kasagtuloy kayo, sumurot kan kwa na, kan kasagtuloy kayo, ang mga awis ti adupay at tao, agpaay kan Kristo. No kahit yu ti mangipaay kayo ti sagot, iti iglesia, kan kada kami at trabahador, kan suportaran nyo ti ministries ti Nax United Methodist Church at ti GCash kan bank account iglesia pakamuanda kam lang kakabsat no nang kayo tapno amumi no siya sino dagiti marumboy nga acknowledge me ti maminsan pay ti Dios ipainat benediction kada kayo. Amen kan amen. Bye bye.